Generał Józef Haller, polski bohater narodowy, patriota i współtwórca niepodległości. Podczas I wojny światowej Józef Haller dowodził trzecim pułkiem legionów polskich na froncie wschodnim. W 1918 roku generał Haller przedostał się do Francji, gdzie objął dowodzenie nad Błękitną Armią. W 1919 roku doskonale wyposażona Błękitna Armia została przetransportowana do Polski. Generał Haller wsławił się podczas wojny polsko-ukraińskiej i bitwy warszawskiej. Na znak wiecznego zaślubienia Bałtyku przez Rzeczpospolitą Polską rzuciłem pierścień platynowy. Generał Józef Haller zmarł 4 czerwca 1960 roku w Londynie.